Ketika malam memeluk hutan Sulawesi, kehidupan justru baru dimulai. Suara daun bergesekan, ranting berderak pelan, dan dari kegelapan muncul dua mata bulat yang memantulkan cahaya bulan. Dia menatap, tenang, namun penuh rasa ingin tahu. Penghuni malam yang jarang tersentuh waktu. Diam, nyaris tak bergerak, seolah bersembunyi dari dunia. Dia bukan hantu, bukan juga makhluk luar angkasa, tapi salah satu hewan paling misterius di Indonesia. Kuskus beruang, si penghuni malam yang pemalu. Salah satu dari satwa paling unik yang hanya bisa ditemukan di pulau-pulau bagian timur Indonesia, khususnya Sulawesi dan Papua. Sekilas, bentuknya mirip beruang kecil dengan bulu tebal dan moncong tumpul. Tapi jangan salah, ia bukan beruang, bukan monyet, dan bukan tikus pohon. Ia adalah marsupial, hewan berkantung, satu keluarga dengan kanguru dan koala, namun hidup ribuan kilometer dari Australia. Kuskus beruang adalah bukti bahwa alam Sulawesi menyimpan garis keturunan kuno yang selamat dari arus waktu dan evolusi panjang. Sulawesi merupakan salah satu pulau terbesar di Indonesia. Potongan surga dari perpaduan geologi kompleks antara Asia dan Australia. Bentuknya yang menyerupai bintang laut menyimpan keunikan tak tertandingi. Dari gunung-gunung batu kapur yang menjulang di utara hingga lembah tropis yang lembab di jantung pulau. Secara ekologis, Sulawesi adalah zona peralihan Wallacea, wilayah yang memisahkan fauna Asia dan Australia. Karena itulah banyak spesies di sini tak bisa ditemukan di tempat lain di dunia. Hutan-hutan Sulawesi menyimpan kekayaan hayati yang luar biasa. Di dalamnya hidup anoa, babi rusa, tarsius, dan berbagai burung endemik yang tak ada duanya. Sayangnya, sebagian besar hutan dataran rendah kini telah terdesak oleh pembukaan lahan dan aktivitas manusia. Meski begitu, di beberapa kawasan seperti Lorelindu, Boganinani Wartabone, dan Tangkoko, masih tersisa bentangan hutan tropis yang menjadi rumah bagi kehidupan liar yang menakjubkan. Tempat di mana suara serangga, burung, dan hewan malam berpadu membentuk simfoni alami yang menenangkan. Dan di antara penghuni hutan itulah tersembunyi sosok pemalu yang jarang tersorot kamera, Kuskus Sulawesi. Dengan mata bulat besar dan gerak lamban, ia menjelajah dahan pepohonan di malam hari. Tidak seagresif anoa atau selincah tarsius, tapi perannya tak kalah penting. Ia adalah penyebar biji alami, penjaga regenerasi hutan, dan simbol keheningan alam Sulawesi yang kian terancam oleh waktu. Dari sinilah kisah tentang beruang pemalu itu dimulai. Kuskus beruang dengan ungkapan wajah beruang, hati penjaga hutan. Kuskus beruang memiliki tubuh yang padat dan kuat dengan panjang sekitar 60 cm dan ekor hampir sama panjang tubuhnya. Bulunya tebal berwarna coklat kehitaman, kadang keabu-abuan, memberi kesan seperti mantel berbulu beruang mini. Mungkin itulah asal nama beruang Sulawesi. Matanya besar sesuai dengan gaya hidupnya yang nokturnal, aktif di malam hari. Saat sebagian besar hewan beristirahat, Kuskus justru mulai menjelajahi pohon demi pohon mencari makanan. Tangannya mirip tangan manusia, lengkap dengan ibu jari berlawanan arah yang membuatnya bisa menggenggam dahan dengan kuat. Ekor panjangnya berfungsi seperti tangan kelima, menjaga keseimbangan di antara ranting. Gerakannya memang lambat, tapi sangat hati-hati. Tiap langkah diukur dengan presisi, seolah ia tahu satu langkah salah bisa berarti jatuh dari rumahnya di langit hutan. Habitat utama kuskus beruang adalah hutan hujan tropis di Sulawesi, bagian utara, tengah, dan tenggara. Mereka hidup di ketinggian kanopi, jarang sekali turun ke tanah. Pohon-pohon seperti Dracontomelon dao, Spathodea campanulata, dan Garuga floribunda menjadi tempat tidur favoritnya. Di siang hari, kuskus biasanya tidur melingkar di antara daun dan cabang besar. Saat malam tiba, barulah ia berkelana, memanjat diam-diam untuk mencari buah, daun muda, atau bunga. Dan tanpa ia sadari, aktivitas sederhana itu menjadikannya penyebar biji alami. Saat ia memakan buah, biji-biji yang keluar bersama kotoran akan tumbuh menjadi pohon baru.
Dengan cara inilah kuskus membantu regenerasi hutan dan menjaga keragaman tumbuhan. Ia seperti petani hutan yang tak pernah meminta imbalan. Meski terlihat tenang, kuskus beruang sejatinya sangat pemalu. Mereka hidup menyendiri atau berpasangan, jarang membentuk kelompok besar. Begitu mendengar suara asing, mereka segera membeku atau bersembunyi di balik dedaunan tebal. Sifat ini membuat mereka sulit dipelajari di alam liar. Banyak perilaku mereka yang baru diketahui setelah diteliti di pusat penyelamatan satwa, seperti di Manado atau Mamuju. Satu hal yang unik, induk betina punya kantung di perutnya untuk merawat bayi. Setelah lahir, bayi dalam ukuran sangat kecil dan belum berkembang sempurna. Si bayi akan langsung masuk ke dalam kantung itu selama beberapa bulan. Di sanalah ia tumbuh sampai cukup kuat untuk memanjat pohon sendiri. Proses yang lembut dan sabar, persis seperti karakter induknya yang penuh kehati-hatian. Namun, di balik kedamaian hutan Sulawesi, ancaman besar terus menghantui kuskus beruang. Deforestasi membuat rumah mereka semakin sempit. Banyak hutan alami ditebang untuk membuka lahan perkebunan dan pemukiman. Belum lagi, perburuan liar. Kuskus masih sering ditangkap untuk dijual atau dijadikan peliharaan, padahal statusnya dilindungi oleh hukum Indonesia. Tak heran jika hewan seperti kuskus beruang, meski kehidupannya di malam hari, ditemukan pada siang hari. Bahkan berkeliaran di perkampungan dengan wajah penuh tanya dan harap belas kasihan. Pemandangan itu sering mengundang iba sekaligus keprihatinan. Kuskus beruang yang seharusnya bersembunyi di rimbunnya hutan, kini tersesat di wilayah manusia, mencari makan, atau mungkin mencari tempat aman yang dulu pernah jadi rumahnya. Hilangnya pepohonan membuat batas antara hutan dan pemukiman kian kabur, hingga satwa pemalu ini terpaksa menyesuaikan diri dengan dunia yang tak lagi ramah baginya. Ia menjadi simbol kecil dari suara alam yang terpinggirkan, yang datang diam-diam memohon ruang untuk hidup kembali. Populasi kuskus beruang terus menurun. Di beberapa wilayah, peneliti bahkan kesulitan menemukan satu individu pun di alam. Keberadaannya kini bergantung pada sisa-sisa hutan yang masih utuh dan pada kesadaran kita untuk melindunginya. Kuskus beruang bukan sekadar hewan lucu yang hidup di pepohonan. Ia adalah bagian dari sejarah panjang bumi Sulawesi, sisa dari zaman ketika pulau ini menjadi jembatan antara Asia dan Australia. Matanya yang besar adalah saksi bisu dari malam-malam tropis yang belum tersentuh manusia. Langkahnya yang pelan adalah ritme alami hutan, tanda bahwa kehidupan tak selalu harus terburu-buru. Selama kuskus beruang masih ada di sana, bergelantungan diam di antara daun, menjaga keseimbangan hutan, berarti harapan untuk alam Sulawesi belum hilang.